Опять запись. Да? Да, Түмүгүнэн күндү ыалдьыттар, төрөппүттэр, ветеран үлэһиттэрбит уонна Инстаграм нөҥүө биһиэхэ холбоммут көрөөччүлэр. Бүгүн саламнааҕы оҕо сайдар киинэ Сулусчаан уһуйаан биэһин биэс сыллаах юбилейын бэлиэтиир үөрүүлээх чааһын саҕалыырбытын көҥүллээн. Хас биирдии күнү сырдык санааттан саҕалыыр кырачаан киһини олоххо бэлэмнээх буоларга бары билиини, сатабылы иитэр аналлаах үөрэх тэрилтэтэ бу сыллар тухары айымньылаахтык сайдан, үүнэн, кэҥээн, эйгэ, киэҥ эйгэҕэ билиннэ. Биэс сыллаах үлэ хаамыытын билиһиннэрэргэр ыҥырабыт уһуйаан сэбиэдиссэйин Надежда Алексеевна Нестерованы. Үтүө дьоро күнүнэн убаастабыллаах Егор Афанасьевич, Антонина Семеновна, Маргарита Прокопьевна, Елена Петровна, ытыктабыллаах ветераннарбыт, төрөппүттэрбит уонна ыҥырыылаах үтүө-мааны ыалдьыттарбыт. Уһуйааммыт 55 сыллаах үбүлүөйүнэн Сулусчаан коллективын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлээн туран, биэс сыллаах үлэ отчуотун саҕалыырбын көҥүллээн. Сулусчаан уһуйааммыт нэһилиэккэ сүҥкэн кылаатын киллэрсэр баай историялаах улахан тэрилтэ буолар. 1966 сыллаахха аан маҥнай Бэрэ учаастагар аанын арыйыаҕыттан, туһунан суоллаах-иистээх, сонун хайысхалары, саҥа сүүрээннэри сөптөөхтүк туһанан олоххо киллэрэн, айымньылаахтык үлэлээн-хамнаан кэллэ. Саҥаны олоххо киллэриигэ оҕолору бары өттүнэн сайыннарыыга утумнаахтык үлэлиир. Ол түмүгэр араас таһымнаах конкурстар, күрэхтэһиилэр кыайыылаахтарынан буолар. 2016 сыллаахха Национальный реестр ведущие образовательные учреждения России 2019 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы конкурска Образцовый детский сад 2019 Алтыс Бүтүн Россиятааҕы фестивальга Лучшая дошкольная образовательная организация 2019 2020 сыллаахха Победитель Всероссийского смотра конкурса Детский сад года 2020 ситиһиилэри ылбыта. Баай үлэ опыта республиканскай, российскай таһымнаах конференцияларга тарҕанан кэллэ. Бу барыта үлэҕэ талбыт идэҕэ бэриниилээх иитээччилэр, түмсүүлээх коллектив уон сыллаах үлэтин үтүө түмүгэ буолар. Айымньылаах үлэҕэ бэриниилээх иитээччилэр күүстэринэн үлэ уопутун тарҕатар методическай пособиелар, үйэтитэр аналлаах кинигэлэр бэчээттэнэн киэҥ араҥаҕа тарҕаннылар. Ол курдук, оҕолор уонна улахан дьон бииргэ дьарыктанар түмсүүлэрин салайааччылара Винокурова Людмила Васильевна, Матвеева Айталина Дмитриевна, Трофимова Наталья Николаевна, Семенова Марианна Николаевна, Захарова Сардана Григорьевна методическай пособиелара бэчээттэннилэр. Макарова Татьяна Алексеевна, Михалева Ольга Иннокентьевна, Сивцева Елена Петровна, Платонова Светлана Васильевна ааптардаах Организация педагогического процесса в дошкольном образовательной организации «Открытое образовательное пространство. Детско-взрослые сообщества» монография бэчээттэннэ уонна «Вариативные модели открытого образовательного пространства» үөрэтэр электроннай пособие бэчээттэнэн таҕыстылар. Ону тэҥэ уһуйаан үлэтэ-хамнаһа «Территория детства. Столетие дошкольного образования в Якутии» энциклопедияҕа уонна «Үйэ» журналга сырдатылыннылар. 55 сыллаах үбүлүөйбүтүн көрсө 5 сыллаах үлэни сырдатар электроннай кинигэ күн сирин көрдө. Кинигэни уһуйаан Инстаграм сирэйигэр ссылканан киирэн ааҕыаххытын сөп. Үбүлүөйдээх 21 сылга иитиллээччилэрбит улахан ситиһиилэринэн буолар аһаҕас бүтүн Россиятааҕы Ростов Юникум турнирга Протодьяконов Дыгын бастакы степеннээх дипломант буолуута, юбилейнай сүүрбэһис Мамонтенок 121 республиканскай цирковой фестивальга Шайн коллектив дипломант третьей степени буолуута, республиканскай кэтэхтэн военно-патриотическай Смотр песни из строи конкурска диплом второй степени ылыыны ситиспиттэрэ. Маны таһынан уһуйааммыт аҕыс улуус уонна республика араас уһуйааннарын кытары сетевой ситиминэн үлэлии олорор. Бу үлэни тэрийэн уонна салайан ыытар научнай салайааччыбыт Макарова Татьяна Алексеевна уһуйаан билиҥҥи ситиһиилэригэр сүҥкэн кылааттаах солбуллубат суоллаах уонна инникитин да уһуйааммыт сайдыытыгар бииргэ үлэлэһиэхтээхпит диэн эрэллээхпит. Оҕону кыра сааһыттан дойдуга бэриниилээх, норуотун культуратын өрө тутан иитиллэн тахсарыгар сөптөөх сайыннарар усулуобуйа тэриллэн үлэлии-хамсыы олоробут. Уһуйаан билиҥҥи кэмҥэ эппиэттиир үс группалаах, 65 оҕо сылдьар, 28 үлэһиттээх. Тэрилтэ сайдыытыгар, оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ төһүү күүс буолар үлэһиттэрбит кыһамньылара туохха да тэҥнэммэт, сыаналаммат. Бу бэлиэ күн махтал тылларбытын биллэрэбит, ытыктабыллаах нэһилиэкпит баһылыгар Егор Афанасьевич Сивцевка, үөрэх салалтатын начальнигар Юрий Павлович Посельскайга, үөрэх салалтатын кылаабынай специалиһыгар Маргарита Прокопьевна Оконешниковаҕа, Методист уһуйаан научнай салайааччыбытыгар, педагогическай наука кандидатыгар, Чурапчытааҕы государственнай физкультура уонна спорт институтун педагогика уонна уйулҕа кафедратын доценыгар, социальнай-педагогическай факультет деканыгар Татьяна Алексеевна Макароваҕа, өр сыллар устата ситиһиилээхтик үлэлээбит иитээччилэрбитигэр Анна Гаврильевнаҕа, Евдокия Николаевнаҕа, Светлана Николаевнаҕа, Людмила Васильевнаҕа, Светлана Васильевнаҕа махтал тылларын этэбит уонна иитээччи көмөлөһөөччүлэригэр, минньигэс астаах повардарбытыгар, туох баар бэтэрээн үлэһиттэрбитигэр дириҥ махталбытын биллэрэбит. Уонна бу бэлиэ күн дириҥ махталбытын, ытыктабылбытын коллектив аатыттан биллэрэбит, өр сылларга уһуйаан үлэтин-хамнаһын үрдүк таһымҥа таһааран, ситиһиилээхтик тэрийэн салайбыт Елена Петровна Сивцевабытыгар. Елена Петровна салайар үлэҕэ дууһатын ууран, өйүн-сүрэҕин биэрэн, хайаан да үлэтэ үчүгэй түмүктээх буоларын ситиһэр, улууспут биир салайааччыта буолар. Бу бүгүн сырдатыллыбыт үлэ барыта кини үлэтэ-хамнаһа, кини саҕалаабыт үлэтэ-хамнаһа буолаллар. Ааттаммыт ситиһиилэр үлэ методикатын баһылаабыт, айымньылаах үлэҕэ көҕүлүүр, үлэ үс хоһоонун байытар, талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх салайааччы сыралаах үлэтин үтүө түмүгэ буолар. Онон өссө төгүл биһиги барҕа махталбытын тиэрдэбит Елена Петровнаҕа. Билиини сырдыгы тарҕатар Сулусчаан уһуйаан инникитин даҕаны силигилии сайда турдун, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны уонна эһиги чугас дьоҥҥутугар дьолу-соргуну баҕарабыт. Уһуйааммыт ситиилэрэ үрдүккэ кынаттаатыннар, сиргэ сылыс буолан сыдьаайа турдуннар. Сылан уһуйааҥҥа бу тухары бастыҥ үлэлээх уһуйаан быһыытынан улууска, республикаҕа биллэр нэһилиэк биир бастыҥ тэрилтэтэ буолар. Эҕэрдэ тыл этэригэр ыҥырабыт Саха Республикатын эдэр ыччат политикатын туйгунун, Салан нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии баһылыгын Егор Афанасьевич Сивцевы. Үтүө киэһэнэн бүгүн манна мустубут ыалдьыттар, убастабыллаах биһиги ытык-мааны кырдьаҕастарбыт, эдьиийдэрбит, биһиги бэтэрээннэрбит, эһигитин барыгытын биһиги уһуйааммыт 55 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан итиитик истинник тус бэйэм уонна администрацияттан эҕэрдэлиибин көҥүллээх. Оттон историяны эттилэр, мен наһаа быкта тохтообуппун онно. Конечно, бу көтүүт 66 сыллаахха бэрэҕэ оҥоһуллубут мас дьиэ, кэнники 77 сыллаахха уһун көргө киирэн, билигин Чурапчы улууһугар биир хаамый тон ветхайынан уонна эргэтинэн мас дьыссаат биһиги хаалан турабыт. Онон биһи бары өйдүүбүт, биһиги бу сылла туохары ити туһунан кэпсэтиһэммит, үлэлээммит, кэпсэтиилэри ыыта сылдьабыт. Мен бүгүн хасарда Степан Андреевичтин кэпсэтээттим. Степан Андреевич бүгүн буланна хасарда кэпсэтэрбэр туох диэтэ. Оттон халқы үллэһэбит диэтэ. Биһи ааска онно кэлэн оттон кэпсэтиибитин мунньахха эһиги бэйэҕит санаатын эппиккит уонна бу икки министри даже аҕалан манна бу объект хайдах курдук эргэтин көрдөрдүбүт. Онон оттон халқы үлэһэппит. Мин бу күн хасыҥаттан бар хаҥа мэндиэмэннээх таас дьиэ баар буолуо диэбэппин туоттартан ким биир приоритет быһыытынан биһиги оскуолабыт биһиги дьыссааппыт кырдьаҕаһын быһыытынан биһиги инники күҥҥэ дьахтара диэн эрэнэбин. Оннуттан биллэн туран биһиги оттон 2010 сыллаахха бу Елена Петровналыын аан бастаан үлэбитин хаалларбытыгар коллектив тон почти что чука барымын билэбин буолар да тон халааччы киһибитинэн холлура биһиги бу очуорга Алексей Михайлович болдун Елена Петровна да болдун бэйэни маннык таһааран иһэр солбуйан иһэр кыахтары баар оҥоруоххайын диэн кэпсэппит. Онтон мен бүгүн хүндээҕин астынабын биһиги бу ыччаттарбыт, кийииттэр, күтүөттэр биһиги нэһилиэкпиттэн ханна даҕаны барбаккалар халкы маннык үлэлээн, хамнаан, сайыннаран иһэллэртэн хүндээҕин астынабыт диэн Оннуттан биллэн туран эһиэхэ бүгүн үөрүү, эһиэхэ бүгүн дьол, эһи бүгүн хана атастаһыгыт, эһи бүгүн бэйэ-бэйэҕитин кытта илэ-хоро кэпсэтэҕит. Онон өссө биирдэ эһигини барыгытын ис сүрэхпиттэн илиитик истиник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн уонна барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Баһыыбыт! Иннэ диэн тураммын эҕэрдэ уһурбутун Надежда Алексеевнаҕа уонна бу хэмэ бэлэхпитин сертификат Стайер маҕаһыынтан төбөҕө тугу баҕаргытынан ыларгытыгар диэммит туттарбытын көҥүллээ. Урукку кэмнэргэ үһүстүү тыһыынчанан бэсэр этибит хөптөн. Билин оттон үп-харчы наһаата оһох, ол да уларта төһө Инник Оннотон биһиги нэһилиэкпит дьаһалтатын иһинэн баар Бочуотунай грамотаны биһиги нэһилиэкпит эмиэ биир активнай кыттааччытыгар туох баар тэрээһиннэргэ, дьаһалларга хаһан даҕаны туора турбат киһиэхэ убаастабыллаах Марианна Николаевна Семеновнаҕа туттарарбытын көҥүллээх. Онтон махтал хоркутун туттарыттын бааҕарабыт биһиги убаастабыллаах Любовь Юрьевна Макароваҕа. Күндү ыалдьыппытыгар махтанан тураммын Егор Афанасьевичка бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллэ. Эҕэрдэ ырыатын тиэрдэн биһиги уһуйааммыт выпускнига Саха, культура, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Сылаҥнааҕы сынньалаҥ киин художественнай салайааччыта Егор Макаров. Үтүө күнүнэн манна мустубут ыалдьыттар, манна мустубут бары дьыссаат ветераннара. Миигин это манна эмиэ үөрэппит, такыйбыт баспытааталларын бааллар, утары көрөн олороллор, киһи долгуйар. Ону хатта эрэ курдук үөрүүлээх быһыыга-майгыга ырыабыт тааннаттан биһиэхэ үрдээх үчүгэй ырыалары ыллаан-ыллаан айан плюс кэллибит. Ону биир ырыаны Эһиэхэ бэлэх уунуохпун баарабын оҕо саас диэни. Тоҕо эрэ биһи оҕо сааспын айа сумнубаппыт, оҕо саас биһиги оҕо сааспытын оттон десантка бэрэнэн, улахан күөлүнэн сылдьыбыт киһи бу турабыт. Оттон бэрэни айа сөйдөбөппүн, ый ыйынан быраҕаллар этэ диир, бастатааталар нини кэпсииллэр. Онтон ийэм доярка буолан ыйы ыйынан оттон дояркалыыр булуохтаах. Биһини баланна бэрэҕэ бабытыры гынна бэрэҕэ биир тааска иккиэ була ууна өйдүүбүн. Суоттанан аалаллар этэ. Билигин тааска оҕону уйдахытта суттанаппыт буолуо дии. Онтон антах баланна икки таас биир уланы улахан тааска иккини киини угуйаллар. Онно уппун баттахтаах баспытаатыл өйдүүбүн. Уппун баттахтаах сиргэ тиийэ сылдьар баар этэ, баар этэ батта. Онтон улахан күүгэ таххан бараммын тумнаста сыспытым, оттубун өйдүүбүт. Угаарда. Оһох оттубуттарыттан тунан аспакка хаалбыттар, деп буруо тара оҕо бүү уһуктан кэлбит туохтара кыра-кыра туохтара иһин киһи өйдөөн хаалар эбит. Ол курдук аны дьэ эһиэхэ анааммыт бу бырааһынньыктааҕы настроениеҕа өссө күүстээхтик көтөҕүллэн турар диэн оҕо саас диэннэрини бэлэх уунабыт. муниципальнай тэриллии социальнай боппуруос салалтатын салайааччытыгар Капрынова Антонина Семеновнаҕа. Убастабыллаах Надежда Алексеевна, уһуйаан ветераннара, үлэлии сылдьар коллектив, эһигини Чурапчы улууһа муниципальнай тэриллии дьаһалтатын аатыттан уһуйаан юбилейынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит. Хаһан эрэ 55 сыл анараа өттүгэр 10 оҕолоох уһуйаан күн бүгүн оҕо сайдар киинэ буолан нэһилиэккэ үлэлии-хамсыы олороруттан, улууска биир бастыҥ уһуйаан буоларыттан, республика Россия кыайыылааҕа буоларыттан биһиги үөрэбит уонна астынабыт. Бу курдук хас биирдии ситиһии, кыайыы кэннигэр уһуйаан үлэһиттэрэ тураллар. Ол курдук биһиги бүгүн махтана ааттыахпытын баҕарабыт. Бастакы сэбиэдиссэйи Анна Егоровна Друзьянованы, Друзьянованы уһуйааҥҥа уһуннук салайан үлэлэппит, Сылаҥ Сулусчаан уһуйаанын уһуйаан дэттэрбит Елена Петровна Сивцеваны астына ааттыыбыт. Бу 1995 сыллаахха методическай үлэни инновационнай хамсааһыҥҥа салайан биэрбит, бастакы суолу аспыт уһуйаан бастакы методиһын Маргарита Прокопьевна Оконешникованы методическай үлэ инновацияҕа таххан улууска, республикаҕа, Россияҕа билиниитин ыларыгар олугу уурбут, тэҥҥэ үлэлэспит методист Татьяна Алексеевна Макарованы Макарованы, ону таһынан манна олоххо киллэрсибит иитээччилэри Анна Гаврильевнаны, Людмила Васильевнаны, Светлана Васильевнаны, Светлана Николаевнаны, Евдокия Николаевнаны, Любовь Юрьевнаны ааттыахпытын баҕарабын. Уонна саамай улахан билиниинэн этэбит. Бу биһиги Сылан нэһилиэгэр үөрэхтээһин сайдыытыгар улахан кылааты киллэрбит Егор Дмитриевич Макаровы олох тоҕоммун күөмэйим оҕура хаалбыт. Онон чунаһаҕыны кэппэт эбиппин. Макаровы бу кини баар буолан нэһилиэккэ Сылан нэһилиэгин үөрэхтээһинэ сайдыыта үөһэ тахпытыгар үрдээх улахан олук буолбуттара диэн этэбит. Онуттан нэһилиэк бүгүн олус үчүгэйдик үлэлии олоруттан астынабыт, эҕэрдэлиибит. Өссө төгүл үбүлүөйбүтүнэн инникигэ эрэли, ситиһиини, кыайыыны-хотууну, онуттан угуйан өр кэмнэргэ бастын аатынлан үлэлии-хамсыы турарыгар баҕарабыт уонна Надежда Алексеевнаҕа улуус дьаһалтатын эҕэрдэ суругун уонна сертификатын туттарарбын көҥүллээ. За значительный вклад социально-экономический За добросовестную профессиональную деятельность, большой личный вклад в воспитание и обучение детей дошкольного возраста в связи с 55-летним юбилеем детского сада муниципального образования Чурапчинский улус район выражает благодарность Ситцевой Елене Петровне, ветерану педагогического труда. Такая благодарность вручается Винокуровой Людмиле Васильевне, воспитателю. Күндү ыалдьыппытыгар Антонина Семеновнаҕа уһуйаан аатыттан бэйэбит сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээ. Үөрэҕин управлениетын оскуолаҕа киирэринээҕи саастаах оҕолор тэрилтэлэригэр дьаһаллыылар Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэтигэр Саха Республикатын үөрэхтээһинин туйгунугар Маргарита Прокопьевна Оконешникова уонна Кэскил салайааччытыгар Надежда Ивановна Федорова. Үтүө үбүлүөйдээх күнүнэн убаастабыллаах Сулусчаан уһуйаан коллектива Елена Петровна, Надежда Алексеевна, ветераннар, төрөппүттэр уһуйаан 55 сыллаах үбүлүөйүнэн Чурапчы улууһун үөрэҕин салалтатын, идэлээх союзтар комитеттарын ааттарыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбитин көҥүллээн. Уһуйаан биэһэн сыллаах үбүлүөйүн үрдүк таһымҥа көрсүбүппүт. Манна биһиги бары убаастыыр салайааччыбыт Елена Петровна Сивцева салалтатынан улахан история дьоһун кинигэтэ тахсыбыта. Ону тэҥэ альбом, үлэһиттэр тустарынан кэпсиир улахан альбом тахсыбыта, педагогическай музей арыллыбыта диэн биһиги бүгүн махтана ахтабыт. Онтон бүгүн 55 сыллаах үбүлүөйбүтүгэр 5 сыллаах үлэ кэрчигин эмиэ өрө көтөҕүллэн көрүстүбүт. Манна оттон эһиги маҥан истибиккит курдук бу биһиги Татьяна Алексеевнабыт салалтатынан монография, история кинигэтин Светлана Васильевна сүрдээх үчүгэйдик бу 5 сыллаах үлэни туох баар ситиһиилэри биирдии дьонунан ырытан таһаарбыта сүрдээх кэрэхсэбиллээх буолла. Мин бүгүн бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу сыллар усталарыгар бу 55 сыл уһуйаан баар буолбут буоллаҕына, отуттан тахса сылын салайбыт Елена Петровна Сивцевабытын. Кини бу үрдүк таһымҥа таһаарбыта улууска эрэ биллэр детсад буолбатах, билигин Россияҕа тиийэ биллэр улахан үлэлээх уһуйаан оҥорбута. Ол научнай төрүккэ олоҕурбутун бүгүн эһиги монография тахсыбытыттан биһиги бары билэбит. Кини бу уһуйаан хайысхатын, сайдар хайысхатын аан бастакынан барытын тобулбут салайааччы буолар. Ол курдук оскуоланы кытта улаханнык урут детсадтар сибээстэспэттэр этэ. Ону кини бу Егор Дмитриевич Макаров үөрэҕин ылынан детсадтан барыта саҕаланыахтаах диэн экологическай иитиини бу туох оҥостубуттара, олох үлэ оҥостон дело всей жизни буолла диэн биһиги бүгүн бэлиэтиибит. Уонна оттон төрөппүтү кытта үлэҕэ эмиэ саҥа формалары киллэрэн бу Лена Петровна бэйэтэ даҕаны семинарскай чаастары ыытара эмиэ кэрэхсэбиллээх. Оттон инновационнай үлэ туһунан бу Татьяна Алексеевна сайыннаран, Светлана Васильевна кыттыһан, бу федеральнай таһымҥа тиийэ барбыккыт, бу эмиэ биир үлэ улахан кэрдииһинэн буоллар. Сөп оннуттан материальнай-техническай базаны сайыннарыыга бу эмиэ бэйэ күүһүнэн сүрдээх элбэх үлэ барбытын эмиэ бары билэҕит. Оннуттан бу Егор Афанасьевичка биһи бүгүн эмиэ көрдөһөбүт, бу саҥа детсад үлэҕэ киирэрэ буоллар диэн. Онтон Егор Афанасьевиһы бары билэрбит курдук бу дошкольнай үөрэхтээҕин сүрдээҕин өйүүр салайааччылартан биирдэстэрэ буолар. Онон бары ытыс таһынаммыт саҥа детсад сандаарарын туһугар бары күүспүтүн-кыахпытын ууруохайын диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна Сулусчаан уһуйаан коллектива мин бэйэм үлэлээбит коллективым буолар, манна методистааммын, баргытын сүрдээх үчүгэйдик саныыбын, махтанабын, эһигини куруук ахтабын. Уонна үлэһит буоларбар бу олук уурбут коллективым диэн уонна кэлин олоҕум устатын тухары эдьиийдэрим диэн ааттыыр күндү дьоннордоохпуттан мин бүгүн дьоллоохпун. Уонуттан мин бүгүҥҥү Надежда Алексеевна салайааччылаах бу Сулусчаан уһуйаан коллективыгар бу кыһыл көмүс букванан историяҕа киирбит Сулусчаан уһуйааны өссө сайыннарыа, саҥа саҕахтары арыйыы үгүс ситиһиилэрдэниэххит уонна дьон төрөппүт махталын ыла туруоххут диэн бэйэбит бэйэм алгыспын тириэрдэбин. Уонна улуустааҕы үөрэх салалтатын эҕэрдэ суругун уонна сертификатын туттарарбын көҥүллээн. За высокие бескорыстный труд за активную гражданскую позицию и неоцененный вклад в развитие системы образования нагрудным знаком «Почетный ветеран системы образования Республики Саха-Якутия» награждается Ирина Петровна Тития, ветеран педагогического труда. За воспитание и обучение подрастающего поколения многолетнюю добросовестную работу системы образования нагрудным знаком «Почетный работник системы образования Чурапчинского вуза» награждается Сивцева Елена Петровна, ветеран педагогического труда. Воспитания и обучения подрастающего поколения, многолетнюю добросовестную работу системы образования нагрудным знаком за вклад в развитие дошкольного образования Республики Саха-Якутия награждается Новая Анна Гавриловна, воспитатель. За труд по воспитания и обучения подрастающего поколения, многолетнюю добросовестную работу системы образования нагрудным знаком за вклад в развитие образования УЛУСа награждается Платонова Светлана Васильевна, старший воспитатель. За успех в воспитании и обучении детей дошкольного возраста и развитие образования УЛУСа нагрудным знаком за труд детству награждается Макарова Евдокия Николаевна, воспитатель. За многолетнюю педагогическую деятельность системы образования вуза значительный вклад в дело обучения воспитания подрастающего поколения в связи с 55-летним юбилеем детского сада почетной грамотой, нагрудным знаком и денежным вознаграждением награждается Захарова Сардана Григорьевна, воспитатель. За многолетний добросовестный труд в сфере образования и за большой личный вклад в организацию совершенствование учебного воспитательного процесса учреждений в связи с 55-летним юбилеем детского сада почетной грамотой областного комитета профсоюза работников образования Чурапчинского улуса награждается Чешковская Мария Дмитриевна, помощник воспитателя. Почетной грамотой награждается Сивцев Алексей Александрович. Почетной грамотой Улусного комитета награждается Никитина Татьяна Борисовна. За многолетний добросовестный труд в сфере образования за большой личный вклад в организацию и совершенствование учебного и воспитательного процессов учреждений в связи с 55-летним юбилеем детского сада Улусный комитет профсоюза работников образования Чурапчинского улуса выражает благодарность Сивцевой Елене Петровне, заведующей по хозяйственной части. Благодарность вручается Крючковской Любовь Григорьевне, воспитателю. Благодарность выражается Трофимовой Наталье Николаевне, воспитателю. Благодарность выражается Макаровой Марии Петровне. Благодарность выражается Мальцевой Зое Яновне. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах Сылан нэһилиэгин олохтоохторо, Сулусчаан уһуйаан ытыктабыллаах ветераннара, Надежда Алексеевна, Елена Петровна, Татьяна Алексеевна, уһуйаан иитиллээччилэрэ, төрөппүттэрэ. Эһигини Сулусчаан уһуйаан биэс сыллаах юбилейынан Чурапчы улууһун уһуйааннарын сэбиэдиссэйдэрин ассоциациятын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Бүгүн уһуйаан үлэтэ сүрдээх үчүгэйдик сырдатылынна, үлэлээн-хамсаан ааспыт сүрдээх улахан кылааты киллэрбит биһиги салайааччыларбыт, иитээччилэрбит, методистарбыт ааттара ааттанна. Онтон уһуйааҥҥа баҕарыахпыт этэ инникитин өссө даҕаны саҥа проекттары, инновационнай үлэҕэ өссө саҥа идеялары киллэрэҥҥит, олоххо киллэрэҥҥит кырачааннарбыт улааталларыгар, төрөппүттэр махталларын ыла тураргытыгар, Оннуттан бүгүн те выпускниктар выпускникка толох бэрэ хаҕаттан сылдьыбыт выпускниккыт иитиллээччилэр көмөлөрүнэн ырыаһыт буолбута буолуо диэн оттон киһи мөккүспэтэ буолуо диэн саныыбын. Итинник өссө даҕаны иһиги махталлаах иитиллээччилэри иитэн таһаара тураргытыгар. Уонна итини этэн тураммыт биһиги эҕэрдэ уһурукпутун уонна бэлэхпитин Надежда Алексеевна туттарарбытын көҥүллээн. Барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылга. Күндү ыалдьыттарбытыгар Маргарита Прокопьевнаҕа уонна Надежда Горовнаҕа сэмэй бэлэхпитин туттарабытын көҥүллээн. Эһигини ылбаҕай ырыатынан эҕэрдэлии биһиги уһуйааҥҥа төрөппүтэ Саманта Беляева. Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгунун, үлэ бэтэрээнин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитин Елена Петровна Сивцеваны. Чэпчэ биһи бүгүн бу Талан нэһилиэгэр детсад уһуйааммыт тэриллибитэ 55 сылынан бука барыгытын мустубут дьону үлэһиттэри, нэһилиэк олохтоохторун, салайааччыларбытын барыгытын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Биһи бу детсадка үлэлиир уопсайынан наһаа дьоллоох дьоннор эбиппит. Тоҕо диэтэххинэ оҕо киһи буоларыгар аан бастаан детсадка кэлэрдии кэлэн биһи онно дьэ киниэхэ аан бастаан хоһоон үөрэтэн, ырыа үөрэтэн, таҥнарга үөрэтэн, аһыырга үөрэтэн, туох баар киһиэхэ улаатан киһи буоларыгар туох көрүҥнэри наабыттары барытын детсад үлэһиттэрэ аан бастаан биэрэбит дии иитээччилэр, иитээччи көмөлөһөөччүлэрэ. Уонна Биһиэхэ кэлэллэр саамай минньигэс, саамай кып-кыра, наһаа мааны, наһаа күндү дьоннор. Ким барыта эбээ-эһээ мааныта, ийэ-аҕа мааныта. Оннук кэлбит дьону биһиги иитээччилэр дьэ таптыы-таптыы, маанылыы-маанылыы үөрэтэн, иитэн, сайыннаран оскуолаҕа ыытабыт. Оттон оҕо хаамай-хаамай бу кыра сааһыгар хаамай ыраас, хаамай күндү, хаһан да ымыйалаабат уонна ону-маны билиэн-көрүөн баҕалаах саамай үчүгэй сааһа. Ол иһин биһиги бу детсад үлэһиттэрэ уопсайынан наһаа сүрүн үлэлээх эбиппит диэн биһи кэнники бу санаатахха, толкуйдаатахха оннук эбит. Онон оттон дьон саамай күндү мааны дьонун саамай баайдарын-дуолларын улаатыннаран иитэр, таһаарар идэлээх дьоҥҥо өссө төгүл барыгытын бу биһиги нэһилиэкпит детсада юбилейынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Баҕарабын барыгытыгар саамай главное доруобуйаны, дьиэ кэргэнигэр бары бөҕө туруктаах уонна то доруобай, уһун дьоллоох олохтоох дьон буолун диэн. Сөп оттон бу детсад үлэтэ диэн сүрдээх Кыра оҕолору биллэн туран үөрэтэргэ сыралаах уонна эппиэтинэстээх үлэ буоларын оттон бары билэбит. Уонна оттон биһи бу Сулусчаан уһуйааммыт бу чэ, мин 30 сыл үлэлээбитим тухары оттон этэргэ дылы саамай-саамай оҕолор бары минньигэс дьон, үчүгэй дьон буолан тахалларыгар кыһанан-мүһэнэн үлэлээн кэллибит уонна оттон үлэбит Самый интэриэһинэй үлэ. Татьяна Алексеевна мин наһаа махтанабын, кинилиин өйдөһөн үйэ аан Маргарита Прокопьевналыын биһилилээбиппит. Айылҕаны, оҕо айылҕанан, оҕону айылҕанан алтыһыннаран иитии диэҥэ токуйдаан токуйдаан дьэ туох программа оҥорон айылҕа оҕото диэн эмиэ биир программаны оҥороммут дьонтон саҕалаабыппыт. Ол үлэбит оттон саамай биһи билигин мин үөрэрим, үөрэрбит, биһи үөрэрбит хаһан даҕаны быстыбакка бииртэн биир ситимнээхтик, бииртэн биир тиэмэнэн наһаа үчүгэйдик быстыбакка халҕанан бара турбута. Баран баран дьэ билигин аны аһаҕас эйгэ таххан букатын атыннык үлэлээн ити дьэ били инновационнай үлэҕэ ФУГОС диэн киирбитигэр биһи уже АЭС бэлэмнээх олорор эбиппит. Иннинэн туох даҕаны иитээччилэр ыарыыта суох наһаа үчүгэйдик киирэн үлэлээн, айымньылаах баайдык үлэлээбиттэрэ. Ол иһин онтон наһаа үөрбүппүт уонна астыммыппыт оттон. Бу республика холобур детсадтары, элбэх баай детсадтарга курстары, семинардары, фундаментальнай курстары кытта нэдиэлэнэн хоно сылдьан сытан уопут атастаһан барбыттара. Элбэх баайы улууска, республикаҕа олор холобур бу кэнники онно-манна көстөннөр сүрдээҕин үчүгэй баҕайытык үөрэн махтаналлар, биһи онтон кынаттаммыппыт, биһи онтон өйдөөбүппүт иһин диэн холобур ити куорат Прометей десята билигин букатын ыраатта эмиэ үлэтэ-хамнаһа. Кинилэр кэлэн хаста төгүллээн кэлэн үөрэнэн көрөн-истэн барбыттара. Онон оттон биһи үлэлээбит үлэбит уопута тарханна. Бүгүн ити наһаа үчүгэй модель аһаҕас эйгэ киэнин монография Татьяна Алексеевна, Ольга Иннокентьевна буоланнар үчүгэй баҕайытык оҥорон таһаардылар. Биһиги дьолбутугар оттон Ольга Иннокентьевна эмиэ биһиэхэ научнай салайааччы буолан үлэбитин барытын наардаан, өйдөтөн, суруйан уонна самый главное биһи бу иитээччилэрбит үлэлэрин эмиэ үчүгэй баҕатын барытын чөмчөтөн таһааран иһэбит. Оттон дьиҥэ хачча баара буолар билигин даҕаны наһаа элбэх пособиелар бааллар. Анна Гаврильевна киэнэ букатын киниэхэ да суох буолнай үлэ сыттаҕа, өссө таһаарар эбитэ буоллар. Сөп. Ити курдук этэн туран, оттон Дьэ, бу үлэлэр ити аһаҕас эйгэ үлэтэ, монографията, үлэлэммит үлэ кини үчүгэй баайтар таастан наһаа үөрэбин, наһаа астынабын. Хаамай үлэбит, саамай сырабыт, харабыт барыта итиннэ сурулла сылдьар. Туохха сурукка киирдээ диye. Аны оттон дьэ билигин өссө салгыы Надежда Алексеевна эдэр киһи, эдэр сүүрээн киирэн дьэ эмиэ салгыы сайыннаран, үчүгэй баҕайытык эмиэ итээччилэрин кытта үлэлээн, букатын Баҕа санаам этэргэ дылы, өссө салгыы омук сиригэр кытта тахха үлэҕит опытын биэрэ туруохтара диэн эрэнэбин. Ол курдук баран иһэн сайдан, сайыннаран иһин диэн баҕа санаабын этэбин уонна алгыыбын. Дьэ бары доруобай буолуҥ. Елена Петровнаҕа алгыһын иһин улахан махталбытын этэн тураммыт коллектив аатыттан махтал сурук туттарабыт уонна сэмэй бэлэхпитин. Эҕэрдэ тылын тиэрдэр, үөрэх үлэһиттэрин профессиональнай таһымнарын үрдэтэр институт директорын солбуйааччыта, доцент, педагогическай наука кандидатын Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ Ольга Иннокентьевна Михалева. Уважаемая Надежда Алексеевна и коллектив детского сада «Сулущан», дети и родители, дорогие Елена Петровна, Татьяна Алексеевна, все педагоги, с которыми мне посчастливилось работать, сердечно поздравляю с юбилеем детского сада. Сегодня Сулущан по праву считается одним из ведущих дошкольных образовательных организаций республики и страны. Детский сад ряд лет является федеральной и республиканской площадкой по разработке и внедрению уникальной модели открытого образовательного пространства детско-взрослого сообщества. Опыт работы детского сада в эти годы тиражирован в республике и за ее пределами. Издан учебные пособия и сборники. Широкая практическая инновационная направленность, современные технологии, новаторские проекты позволяют коллективу уверенно идти в ногу со временем. Творческому коллективу удалось сделать жизнь нескольких поколений ребят интересной и содержательной. Сплоченный коллектив восприимчив к новому, быстро реагирует на изменения, поражает с одной стороны единомыслием и в то же время разнообразием замыслов и подходов, воплощению многих новых идей. Многие педагоги детского сада, работающие и работавшие разные годы, Татьяна Алексеевна, Анна Гаврильевна, Евдокия Николаевна, Светлана Николаевна, Людмила Васильевна, Светлана Васильевна, Елена Петровна, все педагоги от Бога, мудрые, заботливые, творческие мастера своего дела. И я счастлива тем, что в моей профессиональной жизни были они, единомышленники, с кем очень интересно работать, искать что-то новое, удивляться, радоваться встречам, обсуждать и делиться мыслями. Хочется сказать огромное спасибо всем за искренность, оптимизм, трудолюбие, любовь к профессии. Признательна и рада, что в эти дни издана наша общая монография, раскрывающая многолетнюю инновационную деятельность детского сада о детско-взрослых сообществах. Думаю, что она станет полезной для работы многих дошкольных образовательных организаций республики. Дорогие коллеги, примите искренние поздравления в этот значимый для всех нас общий праздник. От всей души желаю вам дальнейшей реализации научного и творческого потенциала, новых интересных идей, профессиональных достижений, воплощения в жизнь всех задуманных планов и проектов, крепкого здоровья, счастья, радости, добра, неиссякаемого энтузиазма и вдохновения. Благополучия и дальнейшего процветания! Эҕэрдэтин тиэрдэр Чурапчытааҕы спортивнай институтун научнай үлэҕэ проректора, педнаука кандидата Вячеслав Николаевич Логинов. Убаастабыллаах өр сылларга салайан үлэлээбит Елена Петровна саҥа ананан үлэлии сылдьар Надежда Алексеевна, Татьяна Алексеевна уонна Сулусчаан уһуйаан оҕолоро, үлэһиттэрэ, төрөппүттэр, олохтоохтор. Эһигитини Чурапчытааҕы физкультурнай институт аатыттан уһуйаан тэриллибитэ 55 сылынан уонна өр сылларга үлэлээн үлэҕэ түмүгүнэн монография уонна методическай пособие буолан тахсыбытынан эҕэрдэлиибит. Уонна благодарственное письмо туттарбытын көҥүллээн Нестеровой Надежде Алексеевне. Благодарственное письмо туттарыла заведующей детского сада Сулусчан Усолкин Сивцевой Евгении Петровне. Кинигэ благодарственное письмо туттарыла Платоновой Елене Васильевне, старшему воспитателю. Кинигэ благодарственное письмо туттарыла инструктор по физической культуре Семенова Марьяне Николаевне. Уонна Корякина Кристине Никитине биһиги студент пятого курса Российского института физической культуры и спорта туттарылар. Уонна совместно үлэбитигэр бу уһуйаан усун Чурапчы улууһун киинигэр сертификат туттарарбытын Сценаҕа ыҥырабыт педагогическай наука кандидатын, уһуйаан научнай салайааччытын, Чурапчытааҕы физкультурнай институт социальнай-педагогическай факультетын деканын, педагогика уонна психология кафедратын доценын, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, ыччат политикатын туйгуна, Россия үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитин Татьяна Алексеевна Макарованы. Үтүө күнүнэн саамай күндү-күндү мин коллективым. Үтүө күнүнэн манна баар убаастабыллаах ыалдьыттар, дьүөгэлэрим уонна биир дойдулаахтарым. Бүгүн наһаа үөрэн, долгуйан биһиги уһуйааммыт 55 сыллаах юбилейын көрсө кэлбиппиттэн олус үөрэбин, олус долгуйабын уонна эһиэхэ өссө төгүл эҕэрдэбин тиэрдэбин. 84 сыллаахха үрдүк үөрэҕи бүтэрэн Хэвидисэйдии кэлэн баран 25 сыл манна үлэлээбит. Онтон билигин 11 сыл научнай салайааччынан сылдьабын. Онон вообще десантан мин тахса иликпин, группаҕа баарбын, күн аайы эһини кытта эҕэрдэлээх олоробун. Бу биһи уһуйааммыт элбэх истиҥ дьон. Наһаа үлэһиттэр, наһаа сөҕөбүн. Биһиги бу младший воспитатель диэн уруккунан нянечкаларбыт хайдах курдук оҕоҕо бэриниилээхтэрий, хайдах курдук кинилэр оҕолору таптыылларый, биһиги иитээччилэрбит харахтара хайдах курдук чаҕылыйарый, оҕолорбут саҥалара хайдах курдук чаҕаарарый. Ити барыта биһиги уһуйааммыт. Онон мин бүгүн үөрэн-көтөн махтаныам этэ бииргэ үлэлээбит коллегаларбар Елена Петровнаҕа. Елена Петровналыын биһиги дьиэ үрдүгэр көрсүбүппүт субуотунньукка. Буһан-хатан иккиэн уубут маннык хаккырыы сылдьан үлэлии сылдьан эн кимҥиний диэн онно билсэммит. Онтон ыла дьэ бииргэ үлэлээн баччааҥҥа диэри бииргэ сылдьыбыт. Хас биирдии иитээччи биһиэхэ күндү, кини туспа буочардаах. Хас биирдиилэрин көрдөхпүнэ, кинилэр проектара харахпар көстөн кэлэр уонна онно ситиһиилэрэ кинилэр оҕолорго көстөр. Онон бүгүн дьэ барыгытыгар махтанан туран бу үөрүүлээх күммүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна миигин киһи хара гынан үүннэрэн эдэр баҕайы кыыс кэлбитин манна бары, бары көмөлөөн, иитэн-үөрэтэн. Үө оҥорон, сыбаайбалаан, оҕолоон-уруулаан учуонай оҥорбуккутугар барыгытыгар барҕа махталбын тиэрдэбин. Уонна бу бүгүҥҥү бырааһын юбилейбытынан эҕэрдэлээн тураммыт бу Надежда Алексеевна аатыгар уонна коллективка Готовцев Иннокентий Иннокентьевич бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэрин тиэрдэбин. Уонна депутаттар олох соһон-сыһан международнай таһымнаах саамай улахан конференцияларга тахсыбыт статьялардаах икки улахан сборникпытын бэлэх биэрэбин. Үрдээх бу күндү үлэлэр уонна наукаҕа өссө даҕаны эһиэхэ туһалыахтара. Вячеслав Николаевич билигин эһиэхэ туттарда. Биһиги оо ону бэйэм тиэрдэбин, бачча кэлэн бараммын хайдах туттарыам буоҕай. Өр сылга биһини кытта бу Чифтискэ мин кэлбитим уже түөрт сыл буолла. Ол онно кэлээт даҕаны эмиэ пединститукка бииргэ үлэлээбиппитин таһынан билигин манна кэлэн эмиэ бииргэ үлэлиибит. Елена Петровнаны кытта эмиэ сразу бииргэ үлэлээн киирэн барбыппыт, онон махтал сурукпутун бу ректор аатыттан эйиэхэ туттарарбын көҥүллээ. Биһиэхэ Светлана Васильевна биир саамай көмөлөһөр биһиги методиспыт хас экспертиза буоллун, хас мероприятие буоллун барытын биһи методистары ыҥыран иһэбит, көмөлөһүннэрэн иһэбит, ол иһин бүгүн эмиэ махтал уурукпутун биэрэрбитин көҥүллээн. Оттон физкультурнай институкка киирэммин мин эмиэ физкультурник буоллум. Олох өйдүүн-санаалыын бүгүн олох проект бөҕөлөөхпүт. Онно буоллаҕына биһиэхэ хаамай көмө буолар бу эт-хаан өттүнэн сайыннарааччы Семенова Марианна Николаевна. Кини наһаа үчүгэй проектардаах. Аны преподаватель быһыытынан мин манна барытын барыгытын үөрэттээн диир. Аны студеннардаахпын. Биһини бүтэрбиттэрэ Сардана Григорьевна, Ольга Дмитриевна, Надежда үөрэнэ сылдьа барыгытын аатыахпын сөп. Быйыл хаҥа икки кыыс киирдэ, онон дьэ өссө даҕаны үөрэнэн сайдан иһэр биһиэхэ перспектива баар. Онтон бүгүн саамай ааттыам этэ биһиэхэ бастыҥ студент аатын ылар Корякина Христина Иннокентьевна. Кини үөрэҕэр отличник уонна общественнай үлэҕэ барытыгар кыттар. Онон махтанан туран бу эҕэрдэни тиэрдэбин. Институт иһинэн биһи научная школа үлэлэтэбит, онно Ойбото диэн программа. Ойбото диэн өйдүүгүт? Биһи проекпыт. Биһи ыланнар аан бастаан таһаарбыт проекпыт. Ол проекпытын билигин институкка республика үрдүнэн таһаараммыт улахан проект оҥордубут. Ол проегынан биһи наһаа үчүгэй эт-хаан өттүө программа суруйуохтаахпыт. 17 республика детсада кыттан үлэлии сылдьар. Онтон биирэ буолар бу Сулусчаан уһуйаан. Пожалуйста, кэлэн ыларгытыгар. Оннук сертификат, сертификат биэрэбит. Аны бүгүн олох угатын ытыахпытыгар да үөрэр күммүт, тоҕо диэтэххэ биһиги 18 сыл үлэлээбит үлэбит түмүгэ таҕыста. Ону научнай улахан монография буолан таҕыста. Кейс диэн эһиги детсадтар үлэлээбит үлэҕит барыта бу кинигэҕэ сурулунна. Онон дьэ истиҥник этиитик барыгытын эҕэрдэлиибит уонна өссө даҕаны маннык научнай үлэлэр тахха турдунар диэн эһиэхэ ситиһиини баҕарабыт. Сөп уонна бүгүн автордар буоларбыт быһыытынан биһиги кинигэ бэлэхтээбиппит. Мин бүгүн ыҥырыам этэ Евдокия Николаевнаны. Дьэ бу түмсүү диэн инновационнай үлэҕэ аан бастакыттан бииргэ үлэлээн, эн-мин дэһэн, дьүкээбил түмсүүнү тэрийэн, саҥа технологияны таһааран, олох улахан ситиһиилээх иитээччигэ уонна бу бэлэх. Бу манна нөрөм этэ Светлана Николаевна, кэрэ эдьиий. Биһи бары эдьиий диибит, айылҕанан ситимнээн үөрэтиини, сиэри-туому үөрэтиини аан бастаан биһиэхэ киллэрбит биһиги Светлана Николаевнабыт Ача түмсүү салайааччыта. Уонна бу Ольга Никентьевна биһи салайааччыбыт эһиэхэ бэйэтин эҕэрдэтин эттэ уонна кини миссиятын толороммун За многолетний плодотворный труд, личный вклад в развитие системы образования республики в связи с 55-летием ДОУ награждается нагрудным знаком методист Якутии Ноева Анна Гаврильевна. Анна Гаврильевна наһаа коллекция ааҕар иитээччи бөҕө бэйэтин опытын тарҕаппыта ол үчүгэйдик сыаналаммытынан наһаа үөрэбит. Уонна бүгүн биһиэхэ почетная грамотой награждается Макарова Любовь Юрьевна, музыкальный руководитель детского сада «Сулусчан». Уонна награждается Макарова Ольга Дмитриевна, воспитатель детского сада «Сулусчан». Уонна барыгыта хаҥа дьолунан дьоллоох буолун. Татьяна Алексеевнаҕа билимии махтанан туран коллектив аатыттан махтал сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттар. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэ Дьячковская Лилли. нэһилиэгин тэрилтэ салайааччыларын уонна общественнай түмсүүлэри. Өссө төгүл үтүө күнүнэн бүгүҥҥү үөрүүлээх дьаһал кыттыылаахтара убастабыллаах Татьяна Алексеевна, Елена Петровна, Надежда Алексеевна бүгүн бу нэһилиэккэ уһуйаан 55 сылын бэлиэтиир олус үчүгэй өрөгөйдөөх уонна долгутуулаах күн буола турарынан Сылан оскуолатын бары коллективын, үөрэнээччилэрин, төрөппүттэрин ааттарыттан истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ити историяны сэгэтэн кэпсээтилэр, кырдьык олус элбэх үлэ ыытыллыбыт. Тоҕусунан мин уруккуттан көрөрбүнэн вообще детсад коллективтара олус туохтар, творческайдар, ынырык креативнайдар, постоянно кинилэр кимнэрэ барыта передовой буолар, бастакы буолар, олох кимин анньа сылдьаллар. Бу биһи уһуйааммыт эмиэ оннугун бүгүн өссө төгүл ити бу экраҥҥа даҕаны, ити Надежда Алексеевна дакылаатыттан даҕаны иһиттибит. Онтон ити инники эппиттэр кырдьык даҕаны Елена Петровна хаамы өһүргэ эттэ. Бастаан оҕо олук ылыыта детсадка буолар, онтон дьэ биһиэхэ кэлэллэр. Ол иһин биһиэхэ эмиэ үрдээх улахан эппиэтинэс бу детсадтан наһаа үчүгэй бэлэмнээх олох стройунан хаама сылдьар кып-кырасыабай дьоннор дьоннору биһи балаҕан ыйын бастыы күнүгэр көрсөбүт, наһаа долгутуулаах буолар. Онтон дьэ бу дьоннору биһи салгыы уже улахан дьон оскуолаҕа кэлбит дьон быһыытынан дьэ үөрэтиигэ ылсабыт. Онон биһиги бу уһуйааны кытта оскуола хаһан баҕарар быһаччы ситимнээх үлэлиир. Уоннаттан үлэлиэхтээхпит даҕаны. Ини этэн тураммын бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн өссө төгүл педагогическай коллективы, туох баар детсад үлэһиттэрин барыларын итиитик истинник эҕэрдэлиибин уонна ити эрдэ да этиллибитэ бу Егор Афанасьевич бүгүн эмиэ бигэргэттэ. Кыччык даҕаны оройуоҥҥа бу саамай хаамай да буолбатар уосан хаарбах оҕус туруктаах биһи детсадпыт хаалан турар. Ити араас үчүгэй дьэрэкээн детсадтары киһи көрөн астынар. Онон бу нэһилиэкпитигэр саҥа үчүгэй детсад тутуу диэн биһи эмиэ олус эрэнэбит. Оччоҕуна социальнай объектар почти барыта бу нэһилиэккэ баар буолуохтаахтар буолуо. Онон ити үлэҕэ Егор Афанасьевич үрдээх күүскэ үлэлиир биһи баһылыкпыт. Онон биһи эмиэ киниэхэ улахан эрэнэбит уонна бүтүннүү коллектив, оҕолор бары саҥа араас сылаас дьиэ киириэхтэрэ диэн биһи олус долгуйан кэтэһэбит. Оннуттан бу күннэргэ Уосана Халаҥҥа элбэх юбилейдар буола тураллар. Биһиги бэһэ Мала медицинскэй академиябыт сүрбэ сыллаах юбилейын бэлиэтээтибит. Онно биһи кинигэ презентациялаатыбыт, бу сүрбэ сыллаах отчуот курдук. Оттон бары биһи нэһилиэк олохтоохторо бары бэркэ билэбит. 2001 сыллаахха биһи бу Малай академиябыт арыллыбыта. Михаил Владимировичтаах бастаан арыйбыттара, онтон бары билэрбит курдук Алексей Михайловичтаах бу туох баар хаамай үлэтигэр киириитигэр олук уураннар туох баарын барытын оҥороннор бу биһи билигин оскуолабыт медицинскэй профилированиелаах үлэлии турарыттан биһи үрдээн астынабыт. Бэһэҥҥи дакылааппар мин эмиэ итини бигэргэтэн уонна бэлиэтээн этэн турабын. Тоҕо этэргэ ити үрдэ улахан стратегическай ити кэмнээҕи дириэктэрдэр салайааччылар быһаарыы ылынаннар биһи билигин оскуола оҕобутугар кистэл буолбатах сорох нэһилиэктэргэ били оскуола аата сүрдээх аҕыйах биһиэхэ улаана араас нэһилиэктэртэн улуустартан оҕолор кэлэ тураллар медицинскэй профилированиелаах буоламмыт. Онон эҕэрдэлээн тураммын бу кинигэбитин биһи биһиэхэ оскуолаҕа үлэлии сылдьыбыт биһи хаабыспытыгар Надежда Алексеевна биэриэхпин баҕарабын уонна бу кыра туохтаахпыт сувенирчиктаахпыт сөп. Ону бу кинигэни баһаалыста Надежда Алексеевна биэрэбин. Уонна бу маннык сувенирдаахпыт. Биһиги бу билигин үлэлии олорор ити проекторбытын нейролаборатория буоллун, смарт-среда буоллун, Надежда Алексеевна хаабыстыы олорор бириэмэтигэр уһуруллубут проектор барыта. Ол иһин биһиги киниэхэ өйдөөх улахан махтанабыт. Ити проектор билигин олоххо киирэннэр үлэлии тураллар. Онон үрдээх үчүгэй бу детсадка эмиэ салгыы маннык проекторы Надежда Алексеевна киллэртиэҕэ. Онуттан бэйэбит коллектив аатыттан детсад 55 сыллаах юбилейынан эҕэрдэ уруккутун. сертификаппытын уонна Надежда Алексеевна сибикки дьөрбөтүн бэлэхтиирбитин көҥүллээн баһыы болары. Николай Викторовичка оттон ыкса ситимнээхтик үлэлиэхпит диэн өссө баҕаран тураммыт ити махтал сурукпутун туттардыбыт. Үтүө кэргэн буолуохтун, күндү Тюрманы бүгүҥҥү дьоро киэһэ бу кыттыылаахтара, биһиги детсаппыт ветераннара саамай улахан оттон эһиэхэ эҕэрдэ буоллаа дии. Биһиги Афанасий Алексеевич Сивцев аатынан сынньалаҥ киин бу Сылан нэһилиэгэр Сылан культурнай, духовнай олоҕор биир саамай бастыҥ тэрилтэбит Сулшан уһуйаан диэтэхпитинэ олох ыыстарбаппыт. Тойдахына биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр көрдөстүбүт даҕаны, эттибит даҕаны олох үлэлэрин курдук кэлэннэр үҥкүлээн диэн, ыллаан диэн, ведущайдаан диэн Остан культурнай олоххо барытыгар инникилэр уһулин буллаҕына мин бүгүн бачча түгэнинэн туһанан детсад коллективыгар олох улаханнык кулууп аатыттан махталбытын дохсун ыстыынан тириэрдэрбитин көрөллөр. Уоннаттан инникитин даҕаны дьэ өссө үлэлиэхпит, хамныахпыт, сыламмытын, дойдубутун сырдыкка кэрэҕэ дьулуһаммыт, куруутун бииргэ түмсүүлээх буоламмыт диэммит бүк эрэллээхпит. Уоннаттан түгэнэн туһанаммын Елена Петровнаны эмиэ чорботон ылах этиэхпин баарыбын, биһиги көрдөһүүбүтүн эмиэ хаһан да туора туппакка, куруутун культураны кытары бииргэ буоларыттан эмиэ махталбытын, эҕэрдэбитин, тириэрдэбитин көҥүллээн. Дьэ, халамнар биир нэдиэлэ устата үс юбилейи оҥоробут табаарыстар. Это кулууппут юбилейа, бэҕэһээ Малая медицинская академия юбилейа, бүгүн буллаан десаппыт юбилейа. Бэҕэһээ буллаана айылгы культура киинигэр ыһыктахпына, эһиги олох биир нэдиэлэһигэр үс юбилей оҥорор үһүгүт диэннэр соһуйаллар. Онон маннык бырааһынньыктар, маннык тэрээһиннэр буолаллара биһиэхэ олус үчүгэй буллайы. Итини диэн тураммын биһиги тэрилтэбит аатыттан эҕэрдэ суругу күндү Тиоманы тыкталлаах Надежда Алексеевна уонна уһуйаан коллективыгар олус үчүгэйкээн көмүс буукуонан суруллубут эҕэрдэ сурукпутун уонна сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээн. Ону тэҥэ манна мин эмиэ заданиелаахпын. Ол курдук биһиги сыламмыт врачебнай амбулаторията, участковай балыыһабыт билигин да үлэ-хамнас бөҕөтө буола сылдьаллар. Кинилэр эҕэрдэ суруктарын уонна эмиэ сэмэй бэлэхтэрин дохсун ыстаанан туттарарбын көҥүллээ. Уонна биһиги бу тэрилтэбит аатыттан махтал суругу туттарарбытын көҥүллээн күндү тюрманы күндү тюрманы биһигини кытары куурутун тэҥҥэ үлэлэһэр Любовь Юрьевна Макароваҕа уонна тэрилтэбит аатыттан сэмэй бэлэх туттарабыт. Аха, тиксэриэхпит. Махтал! Үтүө күнүнэн манна мустубут бары эмиэ ветераннар, атын мин эмиэ кистээн таҕыстым. Биһи миссиябит диэн оттон биһи общественнай түмсүүлэр бу эмиэ Сулусчаан уһуйааҥҥа коллектив эмиэ баар. Онон биһиги бу Күн Күбэй диэн группалаахпыт. Ол группа аатыттан бары эһиэхэ бу юбилейгитинэн эҕэрдэлээн туран манна үрдээх үчүгэй ис киирбэх суруктары сурук суруйдубут уонна бу биһиги дьыссааппытыгар дьыссаат хаҥа дьыссаат тутуллуо диэн сэмэй кылааппытын киллэрэбит. Онон күн күбэйлэр ааттарыттан Надежда Сергеевна Улахан махтал Егор Семеновичка, онуттан бүгүҥҥэттэн уже бу фонда аһыллан, десант тутуутугар үлэ саҕаланна диэн старт бэрилиннэ. Үтүө күнүнэн манна мустубут бары ыалдьыттар, бу үбүлүөйдээх өрөгөй күммүтүгэр кэлбит. дьонноро барыларын итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Сылан нэһилиэгин Саарка дьахталларын общественнай түмсүүтүн аатыттан биһиги бу эдэр ийэлэр, уопсайынан ийэлэр бу күндүтүк саныыр детсадпытын наһаа таптыыбыт, наһаа суохтуубут, кини үлэлээбэтэҕинэ, кини үлэлээбэтэҕинэ биһиги үлэбит туох баар үлэбит барыта тохтуур. Ол иһин былаана детсадпыт, уһуйааммыт, үлэһиттэрин барыларын олох наһаа үчүгэйдик саныыбыт. Оннуттан саамай күндүбүтүн, чыычаахпытын эһиги сылаас илиигитигэр туттарабыт, эрэнэбит уонна олох долгуйбаппыт. Онни диэн тураммыт оттон бу Сылан нэһилиэгин дьахталларын общественнай түмсүүтүн аатыттан эмиэ сэмэй бэлэхпитин туттарарбытын көҥүллээ. Сулуска уһуйан 4-5 сыллар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлииллэр баһаары утары охсуһар сулууспа үлэһиттэрэ уонна бэйэлэрин сэмэй бэлэхтэрин ыыталлар. Улахан эҕэрдэбитин махталбытын тиэрдэбит. Уһун сылларга уһуйааҥҥа үтүө суобастаахтык, айымньылаахтык үлэлээбит ветеран үлэһиппитигэр. Макарова Евдокия Тимофеевна. Трофимова Матрена Кенчаревна. Коркина Матрена Алексеевна. Чепалова Федора Петровна. Макарова Парасковья Федоровна. Макарова Дарья Николаевна. Макарова Наталья Васильевна. Макарова Акулина Семеновна. Макарова Саргылана Петровна. Филиппова Любовь Николаевна. Платонова Светлана Николаевна. Наговицына Любовь Андреевна. Жирковская Валентина Афанасьевна. Мешковская Прасковья Николаевна. Сивцева Елена Петровна. Макарова Евдокия Николаевна. Новая Анна Гавриловна. Уонна Эрикни Бутаровитын сценаҕа ыҥырабыт. Ветераннар аттарыттан мандайытын истин аҕабытын төрдүгэр биһиги уһуйааммыт ветераны Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын бочуоттаах ветеран үлэһиттэр, Тренер СДС бэлиэ хаһаайкатын Платонова Светлана Николаевнаны. Дьэ, бука барбытын биэһин биэс сыллаах юбилейбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бу детсадка үлэлээбитим, кэлбитим биэһиттэн тахса сыл буолла. Биир бирикээс Онтон бүтэһигэр биир бирикээстим. Оннук үлэлээн кэлбитим. Саамай олоҕум устата оттон бу детсадым улахан күөлүнэн, бу уһун күөлүнэн олоҕум устата онон салҕаммыта олорбуппут. Уонна билигин даҕаны тапталлаах суламмытыгар сүрдээх үчүгэйдик олоробун. Онон итиннэ этиэхпин баҕарабын отто оҕо иитиитэ урукку биһиги оттон оҕолору ааҕарга, суруйарга, чэгиэн чэбдик, ыраас буоларга иитэбит. Ону таһынан оттон билигин билиҥҥи көлүөнэ оҕолор олоролор, атын көлүөнэ оҕолор төрөөн үөскээн тахсан эрэллэр. Дьэ онно бу биһиги билиҥҥи детсадпыт үлэһиттэрэ саҥа технологияны туһанан сүрдээх үчүгэйдик эбии сайдан үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Дьэ бары дьоллоох буолун, доруобай буолун, сүрдээх үчүгэйдик үлэлээх хамсаан диэн кыратык этэбин. Үтүө күнүнэн күндү мааны Сыламмыт нэһилиэгэр биһи сылдьаммыт 55 сааһынан манна кэлбит күндү Боттун Кутуханы Маргарита Прокопьевны, Татьяна Евсеевнаны кинииппин, Антонина Семеновнаны, туох баарыттан улустан кэлбит ыҥырылаах ыалдьыттары уонна бэтэрээннэрбин биһи сылдьаммыт 55 өрөгөйдөөх үлүһүйэнэн эдэр сааһынан итиитик истинник эҕэрдэлиибит. Биһигиттэн бары билэргэ курдук бу Лена Петровна хаалтатынан төһөлөөх үлэни үлэлээн, былыргы сэбиэскэй кылгастык этэрин диэбиттэрэ. Ону хаамай тугуттан этинһэ, Сэбиэскэй кэмҥэ наһаа ынырыктык биһиэхэ дьыссаакка үлэлиир киһини үлэһитинэн аахпаттан фермаҕа да үлэлиэхтээххин. Оҕолорбутун, урууларбытын көрөн баран төһөҕө ферманы барытын ынахтарын төрөтөн барытын түүннэри дьуһуурустубалаан онно курдук үлэлээн эдэр сааспыт ааспыта оһохпутун оттон оҕону үстүү оҕону дьыссаакка соһон билигин буоллаҕына наһаа үчүгэй условия ама киһи маннык үйэни сириэ дуо единэй үөхтэллэр даҕаны онон мин саамай хайыырым бу киһиэхэ саамай киһиэхэ саамай тугун кыһанар үйэ бу кэллэ ол кыһырыска кэмҥэ наар сүөһүгэри кыһанар этилэр оттон бары билэбит кырдьыктаах ити факт онон дьэ сибээстэн биһиги төлү ону үлэлээбиппит буоллаҕа диэн онно барыгытар дьүөгэлэрбэр барыгытыгар уонна эдэр көлүөнэ махталарбар эдьиийдэри курдук саныыр ветераннаргыт бары кэлэн турарбыт уонна биһиги итинэн сибээстэн Сулусчааммыт уһуйаантын сэбиэдиссэйгэ Надежда Алексеевнаҕа эмиэ фонда Ыстаап тутуутугар диэбит курдук кыра фонда бэлэхпитин туттарарбытын көҕүллээ. 45 сыл устата хас да көлүөнэ оҕо аймах уһуйаантан иитиллэн сайдыыга кынат үүннэрэн таҕыстылар. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр уһуйааммыт выпускницата Алиса оҕо образцовай ырыа ансамблын солистката, республиканскай, бүтүн Россиятааҕы ырыа конкурстарын элбэх төгүллээх лауреата Виктория Максимова. It's me. I'm a California drifter, all the seas would like to be to go over everything. They say the time's supposed to heal that, but I'm not much healed. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world felt like how free. There's such a difference between иитээччилэрэ, бары үлэһиттэр, барыгытын бу үөрүүлээх күнүнэн дии синник эҕэрдэлиибин. Тус бэйэм ааппыттан махтанабын, маннык биһиэхэ дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбиккитигэр. Уонна күн күбэй ийэбин, бачча өр сылларга үлэлээбит, кини хаҕаччы бэриниилээх киһини, үлэһит киһини мин билбэппин, кини миэхэ холобур буолар. Оннортон уһуйаан үлэһиттэрэ бары кыһамньылаах, истиҥ наһаа үлэһиттэр. Онон барыгытыгар өссө үрдүк ситиһиилэри, таһымнаах үлэни уонна бу ыарахан кэмҥэ барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Уһуйааммыт методиһыгар Платонова Светлана Васильевна. Бастатан туран манна мустубут бары ыалдьыттары, бу бүгүҥҥү биһиги уһуйааммыт үлэһиттэрин, бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күммүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээ. Уонна биһиги үлэбитигэр хаһан баҕарар биһиэхэ күүс-көмө буолар дьоммут, биһиги иитээччилэрбит, ийэлэрэ-аҕалара, биһиги төрөппүттэрбит. Онон кинилэргэ биһиги барҕа махталбытын өссө төгүл бу бырааһынньыкка анаан этиэхпитин баҕарабыт. Кинилэр биһиэхэ ханнык баҕарар дьаһалбытыгар тугу эттибит даҕаны толорон, оҕолорун туһугар күүстэрин түмэн, бары кыһамньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон өссө төгүл биһи төрөппүттэрбитигэр кинилэр эмиэ бырааһынньыктара бу бүгүҥҥү, онон үбүлүөйдээх күммүтүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна куруутун биһиэхэ махталлаах төрөппүттэр, талааннаах оҕолор баар буолалларыгар баҕарабыт. Махтал сурук. Убаастабыллаах Зинаида Петровна, Валентин Григорьевич, сылыҥнааҕы сулусчаан уһуйаан биэрэн биэс сыллааҕы үбүлүөйүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит, үгүс үтүө баҕа санааларгыт салгыы туолалларыгар, оргуйар олох үөһүгэр куруук маннык үөрэ-көтө, кэрэни кэрэхсии этэҥҥэ сылдьаргытыгар баҕарабыт. Эйиэхэ дьиэ кэргэнитигэр чэгиэн доруобуйаны, баҕа санаа бастыҥын, үтүө санаа үтүмэнин аныыбыт. Дьоллоох олоҕу, бары кэрэни, үтүөнү ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Эҕэрдэни кытта Сулусчаан уһуйаан коллектива. Туттарыллар Алина Константиновна Афанасий Афанасьевич Говоровтарга. Туттарыллар Вероника Степановна Давид Николаевич Дьячковскайдарга. Сардана Николаевна Ариан Андреевич Игнатьевтарга. Бу наҕараадаламмыт төрөппүттэрбитигэр кинилэр активнай позицияларыгар махтанан тураммыт ситиһиилэри баҕарыахайын уонна өссө даҕаны атын бу биһиги түмсүүлэрбитигэр кэлэн кыттыыны атын төрөппүттэрбит эмиэ ылыахтара диэн эрэлбит улахан. Эҕэрдэ тиэрдэр Сулусчаан уһуйаан төрөппүт комитетын председателэ Макарова Валерия Сергеевна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах ыалдьыттар, ветеран үлэһиттэр, Сулусчаан уһуйаан коллектива, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн өссө төгүл Сылаҥ Сулусчаан уһуйааныгар сылдьар иитиллээччилэр төрөппүттэрин ааттарыттан бүгүҥҥү күнүнэн долгуйан тураммыт эҕэрдэлиибит. Инники этиллибит эҕэрдэ суруктарга, эҕэрдэлэргэ кыттыһабыт уонна Маннык курдук ис хоһоонноох эҕэрдэ суругу ааҕан иһитиннэрэбин көҥүллээҥ. Сылан нэһилиэгэр үөрэхтээһин сайдыытыгар оҕону иитэр-үөрэтэр уһуйаан уонна оскуола тэрилтэлэрэ буолаллар. Хайа баҕар тэрилтэҕэ күүстээх, опыттаах коллектив элбэҕи быһаарар. Биир оннук дьоһун үлэлэрдээх, саҥа инновационнай көрүүлэрдээх, сонун хайысхалардаах Сулусчаан уһуйаан улууска, республикаҕа киэҥник биллэр. Тыа сирин уһуйааннарыттан биир бастакынан наука киэҥ аартыгар үктэммит, оҕону айылҕаны кытта алтыһан сайыннарбыт, манна элбэх үлэни хорутуулаахтык ыыппыт биһиги уһуйааммыт үлэһиттэрэ эһиги буолаҕыт. Чахчы да бу үлэ тэриллэригэр далааһыннаахтык толкуйдаммыт санаалар олоххо эрчимнээхтик киирбиттэриттэн үөрэбит. Маннык проектарга, программаларга биһиги оҕолорбут былааннаахтык сайдалларыттан үөрэбит, төрөппүттэр. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, иитиллээччилэргит куруук ахта, махтана сылдьалларыгар диэн эҕэрдэ суругу туттарарбытын көҥүллээн, биһиги уһуйааммытыгар өр сылларга сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит, бэйэтин суолун-ииһин хаалларбыт Сивцева Елена Петровнаҕа истиҥник махтанан тураммыт. Күндү манна мустубут ыҥырыылаах ыалдьыттар, бүгүн уһуйааммыт юбилейдаах кэрэ бэлиэ 55 сыллаах юбилейынан бары үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэ сурукпутун Надежда Алексеевнаҕа уонна коллективка Коника Экспресс печатнай продукциятыгар бу сертификат сэмэй бэлэхпитин тутарабытын көҥүллээн. Махтал сурук туттарыллара Валерия Сергеевна Макарова. Күндү көрөөччүлэр, болҕомтоҕутун экраҥҥа. Уһуйааммытыгар үлэлээн ааспыт, билигин ситиһиилээхтик үлэлии сылдьар бары үлэһиттэргэ истиҥ эҕэрдэ! Атастары кытта алтыһан оҕолорбут сайдаллар. Төрөөбүт тылбара Тапталы үөрэбит кыра саастан. Дьоллоох оҕо сааһы көрөбүт, оҕолорбут үөрбүт харахтарыгар. Оҕолорбут улааталлар. Болҕомтолоох сыһыаны иҥэринэн. Сүрэххит сылааһын, тапталын биһиги оҕолорбутугар аныгы. Кыһамньыгытын, иитиигитин үрдүктүк сыаналыыбыт. Түмүгэ биллибэт тулуургутун үлэҕэ бэриниилээхтин өйдүүбүн киэн туттабын. Оҕо уһуйааҥҥа эт-хаан, өй-санаа өттүнэн ситим-хотон тахсарыгар кыһамньыгытын үрдүктүк тутабыт, махтанабыт. Уһуйаан аҕаларын сүрүн ааҕыттар итин эҕэрдэлэһин диэн. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү киэһэ бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара, ыҥырыылаах ыалдьыттар уонна Сылаҥмыт нэһилиэгин олохтоохторо уонна оттон бүгүҥҥү юбилейдаах Сулшан уһуйааммыт иитээччилэрэ уонна бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар бары үлэһиттэрбит. Оттон биһиги буллаана бу Сулушан уһуйаан аҕаларын түмсүүтүн аатыттан бу бүгүҥҥү бэлиэ күҥҥэ аҕалар ааттарыттан бу уһуйааммыт иитээччилэрин бу эйгэҕэ бары үлэлии сылдьар биһи оҕолорбут тустарыгар кыһамньыларын иллэрин сылаастарын бу оҕолор инникилэригэр хайдыыларыгар үүнэн хайдан бу детсадтарын, оскуолаларын, нэһилиэктэрин, улуустарын бүтүннүү ааттатар бастакы хардыыны тэрийэр бар дьоммутун Бүгүҥҥү үөрүүлээх юбилейдэринэн 55 сыллаах юбилейынан өссө төгүл аҕалар түмсүүлэрин ааттарыттан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уоннартан биһиги бу этэҥҥэ ылаттан сүрдээх түргэнник диэххэ сүрдээх кылгас кэм иһигэр оттон бу тэрээһин тэрийэммит аҕалар түмсүүлэрин быйылгы дьылтан саҕалаатыбыт. Уонна бүгүҥҥү бу бырааһынньыгынан 55 сыллаах юбилейынан сиэттэрэммит бу уһуйааммыт салайааччытыгар Надежда Алексеевнаҕа аҕалар түмсүүлэрин ааттарыттан сэмэй эбэкки дьөрбөтүн уонна уһуйаан оҕолоругар анаам аҕалар сэмэй бэлэхпитин детскэй мирга маннык суумалаах кэрэки сэмэй бэлэхпитин туттарабытын Уонна өссө даҕаны инникитин бу детсадпыт өрүү да өрүүтүн дойдуларын туһугар кыһамньылаах, амарах сүрэхтээх үтүө дьон буола улааталларын ситиһэр үлэни тэрийэн өссө төгүл инникитин үлэни-хамнаһы ыытыахтара диэн эрэнэн туран өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Аҕалар түмсүүлэрин аатыттан Ылбаҕай ырыатын бэлэхтиир Семен Ноговицын. Өссө билбитин киэһэнэн баҕа санаабыт куруутун туола туруохтун диэн эйиэхэ өрүөлүн билэр уҥуоргун көһүннэ. Туран буолбут саһарҕаны өр одуулаан туран Өйтөн сүппүт умнуллубат оҕо сааспын ырытабын Кэлин кэрдиис кэмчи кэммин кэмчээрийэ мин кэпсиэхпин Дойдум дьонун алгыс тылын айманаммын ыллатар Чаҕылкын көрүөхтүм диэн, сытыгы сырдаттым диэн, ылырыа алгыстанным диэн. Дьосургу тосхойдум диэн, баҕа санаам туоллун диэн, үрдүгүөрүм дьоҥҥо тиийдим диэн. Аныыбын эйиэхин, сүрэхтэн тахсар тылларбын. Сыанаҕа ыҥырабыт уһуйаан сэбиэдиссэйин Надежда Алексеевнаны. Өссө төгүл барыгытын эҕэрдэлээн тураммын, оттон бу биһиги уһуйааммыт самай үлэһиттэрин барыларыгар махтанабын. Бары түмсэн үчүгэй баатык бу үбүлүөйү тэрийэ сылдьалларыгар уонна уопсайынан үлэҕэ бэриниилээх сомоҕолоспут коллектив буолар. Онно бэйэм грамоталарбын туттарарбын көҥүллээн. Эҕэрдэ сурук. Хабаровскайдаах Надежда Афанасьевна. Саламаары суруйсан уһуйаан бэһиннэри сылаан билиэнин итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Уһуйаан дойду инники кэскилин түстэнэригэр, үүнэригэр-сайдарыгар биир улахан олоҕу ууран билии кыһатынан буолар. Оҕону иитиигэ-үөрэтиигэ киллэрбит кылааты хаһан да уостан хаалбакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ күндьүйүүгэ, сахпыт күннэргэ көлүөнэлэри кэнчээри ыччаппытыгар сыллары оҥордоон туһалыы турарыгар бигэ эрэллээхпит. Баҕарабыт күн солоххоору чэгиэн-чэбдик туругу, уостубат уйгуну, быстыбат быаны, ыллыктаах ыра санаабыт томтойо туоллун, айбыккыт-туппуккут табыллан истин. Эһэгэ сырыттыктарыгар Антонина Дмитриевна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Саргылана Дмитриевна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Валерия Федоровна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Матрена Вячеславовна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Саргылана Афанасьевна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Туяра Владимировна. Эһэгэ сырыттыктарыгар Александр Федоровичка. Эһэгэ сырыттыктарыгар Трофим Николаевичка. Махтал сурук. Басталлара Мирон Семенович. Саламнааҕы Сарычаан оҕо сайдар киһи билэргэ сылаа үтүөргэ, билигин истин уордана туран, Сарычаан оҕолор коллективын аатыттан үөрүүлэрдээх тэрээһинигэр үөрүүтүн үллэстэ кэлбитигэр махтал ахтаабыккыт биэрдэбит. Баҕарар кэлэҕэ тусула саҥа дорогуна, дьолу саргыны уостуга тургуна, быстыбат бэйэҥэ. Амир махтал сурук Вероника Степановна. Закон развития физической культуры спорта Чурапчинского района, пропаганды здорового образа жизни среди подрастающего поколения. Благодарственное письмо вручается помощнику воспитателю Десковской Валерине Андреевне. Коллектив атыттан сибэкки дьөрбөтүн бэлэх уунабыт салайааччыбытыгар Надежда Алексеевнаҕа. үрдэтэн, минньигэс бэлэхпитин уунабыт. С днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения поздравляем, с днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения тебя. Поздравляем тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения тебя, с днем рождения поздравляем, с днем рождения тебя. Эсигини эбэтин эһигини ыксатым. Сылан сирин анныгар тара сылсан уһуйаммыт сылдьы сылыс буолуохтун. Сылгы тыгар туруохпут. Күндү ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын праздниктааҕы сэмэй остуолбутугар ыҥырабыт. Оскуола олох миэнэ манна кэлбит ыалдьыттарбытын ыһар ыытын хаачыстыбаҕа түһүү сиэринэн ыҥырабыт.